رحمه الله. باب العمل في الهدي حين يساق. العمل في الهدي حين يساق. Imaamu maaki, rahimahullahu ta'ala, haa jooni e sengo ley ndee ɗoo deftere fii hajju ngun, nde wonnoo hiɗen geli e nder golleeji hajju ngun, no ara ka hadiye, waɗugol hadiye fawoo neɗɗanke o. No ara ka waɗugol hadiye fawoo neɗɗanke o. No ara ka o anniyo waɗugol hadiye e hoore waɗugol hadiye on fawaaki mo. Hadiye ko sadaka. No anndirɗon non, neɗɗanke on, si tawii himo jogii njawdi, si ndi yonii nisaabu ittaneede zakka, haray ittugol zakka wontii honɗun? Wontii waajibi e hoore makko. Zakka on non ko sadaka. Kono atto jawdi ndin yonude nisaab, maa ɓaawo ittude geɓal wajibiingal ngal, himo toŋanaa ittugol kadi sadaka e jawdi ndin. Himo itta sadaka tatawwu, naafiilo. Wano woniri julɗe ɗen non kadi, waqutuuji faridda ɗin ko ɗi jowi. Si ɗi fewndike, ko waajibi tottugol waqutu on hakkunde naatugol makko e yaltugol makko. Waqutuuji ɗin ko muwassa, hiɗon anndi fii muuɗum ko wonɓe janngude fiqhu. Wonɗo janngude fiqhu, laabudda o serta e mo alaa janngude fiqhu, maa e mo anndaa fiqhu. Atto waqutuuji faridda ɗin naatude, maa ɓaawo ɗi yaltude, taa wonaa e saa'a haɗaaɗo naafegol, neɗɗo no juula ka o juulataa? Mo juula. Ngol juulugol ɗon ko naafilo, naa faridda e hoore makko. Ko wano non kadi ka hadiye, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hadiye no wona waajibi e hoore neɗɗanke on. Hiɗon wonɗo janngude fiqhu no anndi ko honde tuma hadiye wonata waajibi e hoore neɗɗanke o. No wona sabu waɗugol makko tamattu, maa waɗugol makko qiraan, hadiye on woni waajibi e hoore makko. No wona sabu bonnugol makko bonnere ka nder hajju. O waɗii mbaroodi e ko nanndi hen, o bonnii bonnere ka nder hajju, hadiye on woni waajibi e hoore makko. O accii waajibi e nder golleeji wajibiiɗi ɗin ka hajju, hadiye woni waajibi e hoore makko. Ko hinaa ɗii ɗoo e ko nanndi e ɗii ɗoo, hadiye on wonaa waajibi e hoore makko, himo waawi non waɗde hadiye, ella alaa e muuɗum. Idan haray on tigi wattana hilla e muuɗum. Jooni non, foti hadiye on ko waajibi, foti hadiye on ko naafiilo. E ko honno o gollirta hadiye on? Ko honɗum woni yoga e mas'alaaji yowitiiɗi e oo ɗoo hadiye? Ko ɗum Imaam Maalik ibn Anas, rahimahullahu ta'ala, addi e ngal ɗoo damal, العمل في الهدي حين يساق، maa باب العمل في الهدي حين يساق. Na'am. قال رحمه الله, faandaare nden e oo ɗoo العمل في الهدي، maa باب العمل, defte goo no waɗi baabu, defte goo ko العمل tun. Iskaalu alaa e muuɗum. Ko nde tawnoo, wano Maalikiyankooɓe ɓen, rahimahumullahu ta'ala, kamɓe ɓe maaki wonde hadiye on ko maa iwra ka hil. Ko maa hadiye on iwra ka hil. Si ko iwɗo Madiina, kala ka o iwri, o yaada e hadiye on, o iwda e hadiye on ka hil. O darodoya kadi e hadiye on Arafa. On saa'i kadi hadiye on, goɗɗo no, yimɓe no naɓa mummunteeji Makka hara ko yeeyugol. Yimɓe no naɓa mummunteeji Makka hara ko waɗugol hadiye, ɗum ko ka zamanuuji feƴƴuɗi. Fewndo ɗoo, piiji goo newinooɗi, gasaynooɗi ka zamanuuji feƴƴuɗi, ɗi gasataa hannde. Yahuɗo hajju fewndo hannde, hay gooto yi'ataa goɗɗo no ɗowi ton ngelooba no yaada e mum. Maa no ɗowi nagge no yaada e mum. Maa no ɗowi baali no yaada e mum. Ɗo yi'ataa ɗum. Yaada e mum ka Arafa? La. On non ko e otooje wonaa yaheede. Maa motooji. Maa ko nanndi hen. Ko hombo ƴettata nagge maa ngelooba ƴawida e muuɗum e oto? La, la. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗoo kadi ko ɗum wi'etee fiqhul waaqi. Hay goɗɗo jannguɗo fiqhu kadi janngu ɗum ɗoo ka Muwatta ɗoo jooni, kanko o inna, himo fokkiti hajju maa umra, ko maa tun o ƴetta, si ko hajju, ko maa tun o ƴetta ngelooba mban maa nagge ngen maa ko nanndi en o yaada e muuɗum Arafa. Kanko ko ɗum o janngi ka Muwatta. Ko ɗum o janngi ɗoo, ko ɗum o janngi ɗaa. Na'am, no winndi. Kono haalu on hannde, alhaali fewndiiɗo on hannde, e alhaali fewndiiɗo on hanki, ko gootum? Naa gootum. Tan laabudda on tigi a heɓa ko wi'etee kon anndugol alhaaliiji ko hoywi mas'ala on kon. Goɗɗo nannga ɗoo jooni kadi addugol jiɓayeeji, ɓay woɓɓe goo ko yimɓe jiɓayeeji. No woodi mas'ala, maa no woodi golle hertinanaaɓe aranɓe ɓen, ɗen ɗon hertinanaaka ɓee ɗoo. Ko golle ɗen wowluɗen, golle ɗen ɗoo ko honɗum? Ko hadiye on. Ko hadiye on wi'uɗen aranɓe ɓen no waɗaynoo, fewndiiɓe ɓe hannde ɓe watta. Ko honɗum wowluɗen fii mum? Ko yoga e alhaaliiji howɗi hadiye on. Ka hadiye on hewtidetee, ka o hewtidetaake. Ko ɗum wowluɗen fii mum ɗoo. Naa fii hadiye on kanko tigi. Idan neɗɗanke o wona ɗaɓɓitoowo ko tawata kon hino wondi e ƴi'al, hino wondi e haqiiqa. Idan haray ɗum ko mas'ala. Mas'ala goo, hadiye, maanaa ko naɓetee kon fii hadiye, no haani sertirde e ko tawata kon wonaa hadiye, wonaa naɓeede, wonaa ko yeeyugol maa ko nanndi hen, tawa hadiye on kañum himo waɗana, o ŋannete goɗɗum. O ŋannete goɗɗum, o waɗante ma, o waɗante goɗɗum waɗete ka daande makko. Mummunte fof non no mari ɓoggol ɗowirteengol. Kono ɓoggol waɗanteengol mummunte hadiye on, ko maa yowee e maggol paɗal kinngal maa ko nanndi hen. Ɗum ko mas'ala goo. Mas'ala goo, ɗen anndi gelooɗi ɗin no mari ƴuugeere. Goɗɗi no mari ƴuugeeje ɗiɗi, goɗɗi no mari ƴuugeere wootere. Haray nden ƴuugeere seekete seeɗa, ko wi'etee kon ƴaree. Ka senngo nano ɓuri moƴƴude, si newaaki ka senngo nano, waɗiree ka senngo ñaamo. Ɗum ɗoo fow no naati e ka o inni ɗon baabul amali fil hadi. Golle golleteeɗe ɗen e hadiye wonaaɗo naɓeede on. Ɗum woni faandaare makko kanko imaamu on, rahimahullahu ta'ala, wano yiirata e nder asaruuji maa hadiisaaji ɗi o addi ɗoo ɗin kanko imaamu on, rahimahullahu ta'ala. قال رحمه الله: حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه، wonde tabitii kanko Abdullahi bun Umara, كان، o laatino, إذا أهدى، si o neldi, هديا، hadiye, من المدينة، immorde Madiina. Ɓay ko Madiina o iwrayno. En faamay ko ko yewɗen ɗoo kon fow jooni, inchallah. قلده، o maandinay maa o ŋannay hadiye on, o waɗanay mo qilaada. Qilaada ko ko wattee ka daande. Waɗaɗe hay ŋannowol sonnaajo on no inni qilaada. Ko ko waɗetee ka daande. Na'am. وأشعره، o maandina hadiye on, bi maanaa o seeka ƴuugeere nden seeɗa ka senngo nano. Si newaaki ka senngo nano, ka senngo ñaamo. O waɗa ɗum ɗon honɗum, ko honto o waɗanta ko, wonaa iwde ka o fokkiti Madiina, o waɗanta hadiye on ko o ŋannata hadiye on, o seeka ƴuugeere nden seeɗa, maa maanaa o ƴara seeɗa, ko o waɗaynoo ɗun ɗon bi Dhil Hulayfati, ko e ndee ɗoo nokkuure miiqaatu yimɓe Madiina ɓen. An non ko ɗon horminantooɗo hajju, maa umra si ko aafaaqi, maanaa iwɗo ka yaasi, ko ɗon woni ko o horminantoo si tawi ko Madiina o iwiri. Na'am. Yuqalliduhu qabla an yush'irahu. O ŋannayno non mummunte on atto o ƴarde mo, maa atto o seekude seeɗa e ƴuugeere makko nden waɗugol maande. Ko ŋannugol mo ngol o attoraynoo si o waɗa ish'aar on. Ɗoo fof ko ko waɗetee, kono no woodi ko attortee goɗɗum hikke. Wa dhalika, ɗun ɗon non ŋannugol mo e waɗugol mo on ish'aar fi makanin wahidin, ko e nokkuure wootere waɗaynoo ɗun, ka Zul Hulayfa. Wa huwa, tawa kanko, ɗun woni mummunte on, muwajjahun, ko o fewtinaaɗo, lil qiblati, ka qibla. Nde himo waɗa mo ɗun ɗoo, o fewtina mo ka qibla. Nde wonnoo si himo hirsude mo nun, nde himo hirsa mo, ko ka qibla o fewtintee. Na'am. O wi'i, yuqalliduhu, goɗɗo lanndoo ɗoo jooni, ko honɗun o ŋannata mummunte on? Yuqalliduhu bi na'layni. O ŋanna mummunte on paɗe ɗiɗi. Bi maanaa paɗe kiɗɗe ɗiɗi. Maa paɗe kese, ko paɗe kiɗɗe ɗiɗi woni ko o ŋannata mummunte on, ɗun woni o haɓɓata ka ɓoggol waɗaangol ngol ka daande. Wa yush'iruhu, o ƴara mummunte on, mina shaqqil aysari, ka senngo nano. Si tawi no newii, si newaaki ka senngo ɲaamo. Thumma yusaaqu, refti hadiya on sogge, ma'ahu, wondude e makko, hatta yuqafa bihi, haa o daroda e hadiya on, ma'an naasi, wondude e yimɓe ɓen, bi Arafata, ka Arafa. Kanji ni masalaaji ɗin ɗi fof ɗi yaltii ɗoo. Na'am. Thumma yadfa'u bihi, refti o duɲoda e mummunte on, bi maanaa o yaada e mummunte on, ma'ahu, wondude e yimɓe ɓen, idha dafa'u, si ɓe duɲike, ɗun woni si ɓe yehii, ɓe iwii Arafa, yahugol Muzdalifa, fa idha qadima, si tawi o arii, Minan, Mina, ghadatan nahari, bimbi borayee on, ɗun woni ɲande 10 donkin, ɓe waalii ka Muzdalifa, 9 no weetude 10, ɓe dawii ka Mina, ɓe hewtidii e mummunte on ka Mina, naharahu, o boroo mummunte on, ɗun woni hadiye on, qabla an yahliqa, atto o fembaade, aw yuqassira, maa o mekko. Wa kaana, o laatino kanko Ibnu Umar, yanharu, himo bororaynoo hadiyahu, hadiye makko on, bi yadayhi, juuɗe makko ɗen ɗiɗi. Bi maanaa ko kanko tigi wonnoo ko hirsaynoo hadiye makko on, wonaa goɗɗo o wakkilaynoo. Yasuffuhunna, o darnira ɗe koyɗe tati, o saffina ɗi, qiyaaman, tawa ko ɗi dariiɗi. Na'am, wano ardi ka aaya Qur'aan. Wa yuwajjihuhunna, o fewtina ɗi, ilal qiblati, faade ka qibla, thumma ya'kulu, refti o ɲaama, wa yut'imu, o ɲammina, wano Allaahu wi'iri, fakulu minha wa at'imul qaani'a wal mu'tar. Idan, ni Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma wowno gerdude hadiye makko o. Idan, ɗun ɗoo fow, siɓɓe julɓe tedduɓe, ko sari'inaa ɗun, hadiye on ko sari'inaaɗo. Tawde hadiye on ko nii woni ko gerdaa, si no newii, si no newii, maa fewndo newino, goɗɗun e muuɗun hino e pilaasi mun haa jooni. Goɗɗun e muuɗun newotaako nii nii. Yaadugol e hadiye on Arafa, ɗun newotaako nii. Amma waɗangol mo ŋannawol, ɗun non no newii hay si ko Makka on tigi soodi mo, no newii ka o waɗa. Si o waɗaali kadi ella alaa. Ko wan non hadiyeeji ɗin e layyaaji ɗin buy hannde, e wonɗo waɗde hadiye on maa wonɗo waɗde layya on alaa yi'ude mummunte on. Si ɗa faalaa a yi'ay, si ɗa faalaa a yahay ka buruure, ka gelooɗi ɗin maa dammi ɗi yeeyetee ton, soodanaa hoore maa hirsaa ton. Si ɗa faalaa a waɗay ɗun. Si ɗa faalaa yoɓaa ka banque, yoɓaa ka banque, haray fere ko hirsirtee e ko senndirtee e ko hittirtee fow muuɗun hino tawaa ton, wersaa mbuuɗi maaɗa ɗin ka banque. Kamɓe hiɓe waɗi njuɓɓudi ko honno ɗun ɗon hirsirtee, ko saa'i hombo hirsetee, ko nanndi hen. Yo taw tun ko banque holniiɗo, wonaa kadi kala banque, kala jooɗiiɓe inni hino udditi banque maa ko nanndi hen, fii hadiye maa fii layya, wonaa yo taw kala e muuɗun ko yo taw ka holnii. Ko ɓuri jaalaade kon e wonɓe yahude ɓe ton ɓen hannde, ko ka banque ɓe woni wersoyde fii hadiye maɓɓe on maa fii layya maɓɓe on. Iskaala alaa e muuɗum, hino newna. Idan, amma nde hadiye on no hirsee, si tawi ko ngelooba ko e taw hino darori koyɗe tati, towni koyngal goo, ɗum ɗon hino tabiti. Nde hino hirsee fewtinee ka qibla, ɗum hino tabiti. Si tawi ko an yehi, a tawaama haa hirsaama, maa a yehi a soodi, a hirsi, maa a tawaama haa hirsaama, ɗa waawi taƴude ɗum goɗɗum ñaama, ella alaa e muuɗum. Kono si tawi ka banque wersuɗaa, a waawataa wiide a ñaamay. Tan, ɗum ɗoo fow ko ɓeyday ɗum moƴƴere neɗɗanke on. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala faamin en faamuuji selluɗi, o nafira en. Idan o addani en oo ɗoo asar, o wi'i Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, ko ni woni ko gerdaynoo. Abdullahi ibn Umar non ko sahaabaajo, geɗal sahaabaajo, golle makko ɗen, laa shakka, hiɗe mahi nokku goo, amma immorde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko nandi hen. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان, o laatino, إذا طعن, si o tufi, maa o yuwi, في سنام هديه, e ƴuugeere hadiye makko on, وهو, tawa kanko, يشعره, himo waɗde mo maande. Anndi, ish'aaru on, en wi'ii naanen ko seekugol, ko ƴargol. O laatino non si mo ƴarde kanko Abdullahi ibn Umar hadiye makko on, قال, o wi'ayno, "بسم الله والله أكبر." Nde wonno si o hirsayno mo woni ko ɗum o wi'ayno. Na'am. Hono Allah wi'iri, "ولتكبروا الله على ما هداكم." Na'am. Idan ɗum ɗoo tindini nde on tigi no waɗana mummunte on maande, aray no moƴƴi, o wi'a ɗum ɗoo Abdullahi ibn Umar ko non wi'irayno. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان, o laatino, يقول, himo maakayno, "الهدي, hadiye on," bi maana hadiye toɗɗiiɗo on, hadiye tawɗo on, on ɗon sansetaake few, "ما قلد, ko kon ko ŋannaa, وأشعر, so'inaa, ووقف به, darodaa e muuɗum, بعرفة, ka Arafa." Salan jooni hiɗa ƴetti gelooɗi 10, hiɗa yaadude e muuɗum Makka. Si tawii wonii ɗin gelooɗi 10, si a hewtii, hiɗa waawi suɓude kala ngelooba mbo faalaɗaa, waɗaa mban ɗon hadiye, maa ko nandi hen. Hiɗa waawi suɓude kala mbo faalaɗaa. Kono amma, si tawii wonii a hewtii ka Zul Hulayfa, maa kala nokku, a ndaarii ngelooba e hakkunde ɗin gelooɗi, a waɗanii mba ŋannawol, maanaa a waɗii ɓoggol ngol ka daande, a haɓɓii paɗe kiɗɗe ɗiɗi ka daande, a ƴarii ka senngo nano, haray on ɗon hadiye, a sansataa on ɗon, ko on ɗon tigi tigi woni ko wattaa hadiye. Ko ɗum waɗi si o maaki ɗoo kanko Abdullahi ibn Umar, "الهدي ما قلد وأشعر ووقف به بعرفة." Si a waɗii mo ɗum ɗon, a darodoyi e makko ka Arafa, fewndo ka tawnoo ɗum no newii, a sansataa on ɗon hannde kadi. A sansataa on ɗon, inna a wattitiray on ɗon goɗɗo goo, abadan. An non on ɗon a toɗɗike mo. A sansataa mo hannde kadi. An non ka waɗɗaa mo ɗum ɗon, a ittii mo e jeyal maa an. A waɗii mo e jeyal Allahu tabaaraka wa ta'ala. Ko ɗum woni faandaare nden. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان, o laatino, يجلل, ko ɗum woni ton, يجلل, himo suddirayno, بدنه, e gelooɗi makko ɗin, القباطية, ɗii ɗoo conci, والأنماط, e ɗii ɗoo conci, والحلل, e ɗii ɗoo conci. Ɗoo kadi ko noone e no ɓe warraynoo. Eɗon anndi ka hadiyeeji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Abi Talib, o maakuno wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirii lan yo mi sakko بلحومها وجلالها، وألا أعطي الجزار منها شيئا كجزاء. Ma'ana hadiise on. Jilaal, ɓe ƴettayno conci noone e conci, ɓe sudda e hoore gelooɗi ɗin, e ɓaawo gelooɗi ɗin. Embere ko tawata haɗataa ɗi yahugol. Wi'etee jilaal. Aranun, si ɓe yehiino, ɓe waɗiino mummunteeji ɗin hadiye, ɗin conci ɗi ɓe suddirnoo gelooɗi ɗin, ko ɗin ƴettetenoo holtinee Ka'aba on. Ko ɗin ƴettetenoo holtinee Ka'aba on, ɗin mooɓindirtenoo ƴettee, moƴƴinoo, woodi no ɓe moƴƴiniraynoo, ɓe holtina ɗun ɗon Ka'aba on. Atto yeesooɓe ɓen ƴettude sarse holtingol Ka'aba on. Ko ɗun ɓe holtiniraynoo Ka'aba on. Jooni non nde wonnoo, e kadi hay si tawi wonaa ɗun ɗon waɗangol ɗi ɗun ɗon, ko tawaa ɗun e mawningol ɗi, ko tawaa ɗun e teddingol ɗi, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Hadiyeeji ɗin ko surtout e ɗi wonaa hadiyeeji ɗin. Tawa kanji hiɗi labinaa, hiɗi teddinaa. Ko ɗun waɗi Abdullahi ibn Umar, nde wonnoo ko ɗii ɗoo ko tawata kon hino waɗaa ɗun ɗoo e hoore gelooɗi ɗin maa hadiyeeji ɗin, ko ɗun ɗon holtintee Ka'aba on, ko ɗun waɗi mo suɓaynoo ɗii ɗoo, ko ɗun ɗon holtiniray, maanaa o suddiraynoo gelooɗi ɗin. Ko ɗun waɗi o maaki, أن عبد الله بن عمر كان يجلل بدنه القباطي. Ko noone e conci nii. Ko noone e conci no innaa ko Misira ɗi moƴƴintee. والأنماط, ko noone e conci non kadi. والحلل, e cuɗaariiji ɗi. Hulal ko conci ɓorneteeɗi, ko conci ɓorneteeɗi hara ko ɗi ɗiɗi. Ko heewi kon, ko sifa conci hajju ɗin, haddaare nden e mojaare nde. Ɗun ɓe innata hulla. Arabuɓe ɓen si inni hulla fewndo zamanuuji feƴƴuɗi ɗin, ko ɗun ko ɓe faandi. Ko ɗun wonnoo ko o suddiraynoo gelooɗi ɗi o woni yahude naɓude hadiye ɗin. ثم يبعث بها, refti o immina ɗun ɗon kon ko o suddiri hadiyeeji ɗin, إلى الكعبة, faade ka Ka'aba, فيكسوها, o holtinira Ka'aba on, إياها, faade e ɗii ɗoo conci. Tan piiji ɗiɗi jaka hino, faandaare nden hino e hoore nde ɗoo huunde wootere. Go'o, teddingol hadiyeeji ɗin, ɗiɗi, eɓɓindanagol ko holtiniree Ka'aba o. Ko ɗun ɗon wonnoo ko holtinirtee Ka'aba on. Ka'aba on ɓooyi ko o fuɗɗaa holtineede. Ɓooyi ko o fuɗɗaa holtineede. No innaa ko attii holtinde Ka'aba on, ko wi'eteeɗo Tubba, tawanooɗo e lamɓe ɓen Yaman. Kanko attii holtinde Ka'aba on. Oo ɗoo hari la'alla wonaa hay o julɗo. Kono kanko attii holtinde Ka'aba on. Sabaabe muuɗum on kadi no wi'a o arno Madiina, o ardi ɗon e ɓiɗɗo makko. O forsi yimɓe Madiina ɓen, o waɗi ɓiɗɗo makko on hooreejo e hoore yimɓe Madiina ɓen. O iwri ɗon, o arti e leyɗe Afrik ɗen, ko lanɗo ɗum moolanaaɗo. Ka yiltitagol makko, o ari Madiina, o tawi ɓiɗɗo makko on waraama. Ɓay wonii o tawi ɓiɗɗo makko on waraama, o mooɓi konu haɓugol yimɓe Madiina ɓen. O haɓidi e maɓɓe hawre tiiɗunde. O haɓidi e maɓɓe haa ko njooɓa makko o ñaametee e ko yaretee fow muuɗum lanniri mo, kanko e konu makko ngun. Yimɓe Madiina ɓen, ndaaren sifaaji labaaɗi ko Aarabuɓe ɓen sifornoo. Ɓay wonii ɓe anndii ko o ñaametee makko e njaram makko lannii, ɓe inni, tawi ko ñalorma ɓe piirata, jemma ɓe fowtoo. Ɓe inni wonde tawaaka e nunɗal, yen piirude e ɓee ɗoo ñalorma, enen si kiikiiɗe on arii, hiɗen mari cuuɗi ka naaten, hiɗen mari ko ñaamen, yahen naaten ka cuuɗi men, waaloɗen, hirtoɗen haa yona, weeta bimbi haɓiden e ɓee, kamɓe hiɓe weelaa, enen hiɗen haari. Ɓe wi'i ɗum tawaaka e nunɗal. Ɓe haldi, ɓe fotti, jooni non ko honno watten? Ɓe wi'i, si kiikiiɗe on arii, sennden hiraande meɗen, ko wonɗen hirtorde kon, naɓanen ɓe geɓal maɓɓe ngal. En fof, enen fof maɓɓe hirtoɗen. Si weeti bimbi nanngondiren. Ndaaren sifaaji, ndaaren jikkuuji. Ko ɗum waɗi yimɓe ko ñaawirtee, karamokooɓe maaki yimɓe ko ñaawirtee, hinaa jawle maɓɓe, Hinaa kala ko hedditii ko jikkuuji ɗi woni ko ɓe ɲaawirtee. Si jikkuuji bonii, haray mofte ɗen bonii. On saa'i, oo ɗoo lanɗo, o taskii ɗun ɗoo kanko kadi, o inni moodi fiyaake ɓee ɗoo no hawnii. Hiɗen haɓudude e maɓɓe, hiɓe ɲamminde en. O inni mi haɓidataa e ɓee ɗoo hannde kadi. On saa'i, tawi karamokooɓe ɗiɗo wi'etee ɓen, karamokooɓe Yahuudu ɗiɗo, anndi Yahuudu hari no tawaa e hoɗuɓe Madiina ɓen. O tawi, o yiidi e ɓee ɗoo, o yewtidi e maɓɓe. Tawi ko gannduɗuɓe. Ndi Yahuudu ko joginooɓe ganndal. Hay fii ɓe alaa, ɓe gollitiraali ngal. O lanndii ɓe, o fiyaake. Miɗo haɓdude e ɓee ɗoo, mi haɓidi e ɓee ɗoo, kono mi ronku foolude ɓe. On saa'i ɓen karamokooɓe Yahuudi ɗiɗo wi'i mo, a waawataa foolude yimɓe Madiina ɓen. Fii honɗun? Sakkitotooɗo neleede on, si o nelaama ko ɗoo o ferata o ara. A heɓataa doole abadan no haɓiraa ɓe, no fooliraa ɓe. O lanndii ɓen ɗon ɗiɗo, jooni non ko honɗun mi watta? Qissa on si selli, ɓe wi'i mo ko honɗun waɗata hisaa a teddina yimɓe Madiina ɓen, moƴƴoɗaa e maɓɓe, darnaa ɗoo kadi suudu, tawa annabaajo on si ferii o arii, ko e ndun suudu o weerata. Ko raɓɓiɗi kon o waɗi ɗun, no inna Abu Ayyub al-Ansari, anndi galle Abu Ayyub al-Ansari ɗen koye ɗon, ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam weeruno. No inna Abu Ayyub al-Ansari, si yewtere nden selli, ko tawaaɗo e sulaala ɓen. La'alla ko e ndun suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam weeruno, ɓay ɓe feri Makka, ɓe seenike Madiina. O fokkiti Makka. O yaadi e ɓen karamokooɓe Yahuudu ɗiɗo, ɓe wi'ino ɓe yaltataa Madiina. O forsi ɓe, inni ko maa yaaden. Ɓe yehi haa e nder ko woni yahude kon, o hawrondiri e mbileeɓe ɗiɗo. Ɓen mbileeɓe ɗiɗo wi'i mo, hiɗa yahude Makka. Suudu teddundu, suudu Aarabuuɓe ɓen, ko ɗon woni. Sa hewtii kan e ndun suudu, a etike a liɓii suudu ndun, ngalu, jawle no senngo ley suudu ndun, haray a heɓii ko haajitoraa fodde hiɗa wuuri. On saa'i o diisinii ɓen Alyahuudiyankooɓe ɗiɗo, karamokooɓe Alyahuudiyankooɓe ɗiɗo, ko ko ɓeeɗaa wowlani mo, karamokooɓe Yahuudu ɓen ɗiɗo inni, sa waɗii ɗun, haray a halkike. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko halkagol maaɗa ɓe faala. Ɓe wi'i mo non, fii yaa anndu si ko goonga ɓe wowli maa si ko fenaande, feɲɲinan ɓe wonande ma a jaɓii ko ɓe wi'i kon. Kono jooni, a ɗaɓɓirii ɓe, ɓay ɓe fewjanii ma ndee ɗoo feere, ɓe humpitii ma ko a anndaano. Jooni a ɗaɓɓirii ɓe yo ɓe accu yaadaa e maɓɓe, on fow mooɗon kafidon liɓugol suudu ndun, ngalu ko woni ton kon ƴetton senndon, hara ɓe faɗaali geɓal e muuɗum. On saa'i a annday si ko goonga ɓe wowli maa si ko fenaande. Ɓay o weeɓitanii ɓe, o noddii ɓe, o wi'i ɓe ɗun, ɓe inni, "Laa, laa, laa. Si haaju maa no e muuɗum yaha, menen men tawtataa ma e liɓugol suudu ndun, men faalaaka geɓal e ngalu ngun." O anndi ko e janfagol mo ɓe woni, on saa'i o wari ɓe. O kontini yahugol makko ngol, o lanndii ɓen karamokooɓe Yahuudu ɗiɗo. Jooni non ko honɗun o haani waɗde si o hewtii ɗon? Ɓe wi'i mo, si tawii wonii ko hisugol faalaɗaa, a naatay e saare Makka nden, ko a yankiniiɗo, ko a toƴƴiniiɗo, teddinaa yimɓe Makka ɓen, teddinaa suudu ndun. Ko raɓɓiɗi kon, o waɗi ɗun, o holtini suudu ndun, no innaa ko on woni arano e holtinɓe suudu ndun, fuɗɗagol holtinde suudu ndun. Hannde kadi, Islaamu ari tawi ɗun ɗon. A tawi, si tawi woni ɗun waɗaama atto Lislaam, ko fewndo Lislaam woni ko ɗun ɗon woni ko hanndi e muuɗum. Tawi aranun ko nii kadi woni ko suudu ndun holtinirtee. Si tawi woni yimɓe ɓen no naɓude hadiyeeji ɗin, conci ko ɓe suddiri hadiyeeji maɓɓe ɗin kon, ko ɗun mooɓindirtone holtinee Kaaba on. Haa, alhamdulillahi, yeesooɓe e leydi ndin hannde kadi, ɓe ƴetti sart, hannde kadi kamɓe woni holtinde Kaaba on. Idan muhimmu on, Kaaba on hitaande bee hitaande koltu makko on ko sansetee ɗun. Koltu makko on, koltu Kaaba on ko sansetee ɗun hitaande bee hitaande. On ka sabuye mooɗon hino anndi fii muuɗum. Naam. Ko ɗum waɗi, hannde kadi non, ɓayti yeesooɓe ɓen ƴetti sarti holtingol Ka'aba on, tawi hannde kadi ko ɓe suddi e hoore gelooɗi ɗin, kon ɓe naɓodi ɗi, gelooɗi hadiye ɗin, maa mumunteeji hadiye ɗin, si ɓe hirsii ɗi, teewu ngun e ko suddaa e majji kon fof ko sennditee ɗum. Maanaa waɗee sadaka. Ko ɗum waɗi o maaki ka asaru ɗimmo, قال رحمه الله: وحدثني عن مالك أنه سأل عبد الله بن دينار ما كان، ko honɗun laatino Abdullahi bun Umar يصنع، himo waɗayno بجلال بدنه، ko suddiraa gelooɗi makko ɗin kon, حين كسيت، fewndo holtinano الكعبة، Ka'aba on, هذه الكسوة، oo ɗoo koltu woodaaɗo hannde. Maanaa ɓay jooni yeesooɓe ɓen ƴettii sarso holtingol Ka'aba on, hannde kadi wonaa ko suddiraa gelooɗi ɗin kon, wonaa holtinireede Ka'aba on. Abdullahi bun Umar, ko honɗun non o wonoo waɗde ko o suddiri gelooɗi ɗin kon? قال عبد الله بن دينار maaki, كان عبد الله بن عمر laatino يتصدق بها، himo sakkotonoo ɗun. Himo sakkotonoo ɗun, himo jonnaynoo ɗun miskinɓe ɓen e waasuɓe ɓen. Nde wonnoo ɗun ɗon fow, kañun ma e hadiye on fow muuɗun ko neldaari ka Ka'aba. Neɗɗo si sakkike goɗɗun, wonaa yo yiltito e muuɗun. نعم. قال رحمه الله: وحدثني مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول، o laatino himo wi'ayno في الضحايا، e layyaaji ɗin, والبدن، e gelooɗi naɓeteeɗi ɗin ka hadiye, الثني، ko mbaa ɗoo hewtumba ɗun ɗoo. On janngii ɗun ɗoo ثني, telen ka zakka, ɗon anndi fii muuɗun, e telen ka layyaaji, ɗon anndi fii muuɗun. ثني ka gelooɗi, ko ngelooba heɓumba duuɓi 5, mba wi'etee ثني. Ka na'i, ko heɓunge duuɓi 2. Ka baali, ko ngii lebbi 6, ka be'i, ko mbeewa mba hitaande. Ɗun wi'etee ثني. Bi ma'ana, ka hadiya e ka layya, no mari duuɓi hewtayɗi. Ko woniri senngo ley ɗin ɗon duuɓi, yonataa ka hadiya, yonataa ka layya. Si ko ka be'i, ko laabudda wona mba hitaande. Si ko ka baali, mba lebbi 6. Si ko ka na'i, ko nagge nge duuɓi 2. Si ko ka gelooɗi, ko ngelooba mba duuɓi 5. Ɗun ɗoo woni ko yonata ka layya, ko ɗun ɗoo kadi woni ko yonata ka hadiya. Naam, ko ɗun waɗi o maaki الثني, ko on mummunte hewtuɗo oo ɗoo alhaali, فما فوقه, e ko wontiri senngo dow muuɗun. Ɓe inna ko fuɗutumba, bi maana ko sansumba ɲiiƴe. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان، o laatino, لا يشق، o seekataano, جلال، ko ɗun wi'etee ko suddiraa, بدنه، gelooɗi makko ɗin, ولا يجللها، o suddataa ɗi nun, حتى يغدو، haa o dawa, من منى، immorde e Mina, إلى عرفة، faade Arafa. En jantike ko honɗun wi'etee jilaalu ɓaawo ga. Ko conci waɗeteeɗi e hoore gelooɗi ɗi. Jooni non hiɗon anndi gelooɗi ɗin no mari ƴuugeere. Gelooɗi ɗin no mari ƴuugeere. Si tawi conci ɗin ko yo waalo moƴƴa, haray ko yo fewndo ƴuugeere nden seeke. Ɗun ɗi waaway waalaade moƴƴa. Kono amma Abdullahi bun Umar, kanko o woowaano seekude ɗun. Fii honɗun? Ɗin conci ɗon hino eɓɓanaa fii ko holtinire Ka'aba on. Idan ko yo ɗi naɓe ɗi holtinire Ka'aba on, hara ɗi seekaaki. Ko waɗi kanko o woowaano seekude. Holla woɓɓe goo woowaano seekude, ko woni ko kanko o woowaano seekude ɗi. O woowaano kadi waɗde ɗi e hoore gelooɗi ɗin haa o dawa iwgol Mina yahugol Arafa. Ɗon anndi ko Mina attorte si yahe Arafa. Ɲande 8 Mina, ɲande 9 Arafa. نعم. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه، wonde tabiti baaba e makko, كان، o laatino, يقول، himo wi'ayno, ɗun woni Urwa. O laatino himo wi'anayno, لبنيه، wonande ɓiɓɓe makko ɓen, يا بني، ko onon yo ɓiɓɓe an, لا يهدين، wota neldu dey, أحدكم، gooto e mooɗon, من البدن، immorde e gelooɗi ɗin, شيئا، huunde, tawnde, يستحيي، himo hersi, أن يهديه، nde o nelda nde, لكريمه، wonande tedduɗo makko on. فإن الله، tabiti Allaahu on, أكرم الكرماء، kanko ɓuri teddude e tedduɓe ɓen fow, وأحق، ko kanko ɓuri jojjudude, من اختير له، on suɓanaaɗo ko ɓuri moƴƴude kon. Idan, ɗoo ko yewtere hawniinde nii, yewtere mawnunde. Urwa, Hisaamu bun Urwa wi'i o naniri e baaba e makko, ɗun woni Urwa. Urwata bun Zubayr. O wi'i o naniri baaba en makko, baaba en makko no wi'a, wasiyoo ɓiɓɓe mun ɓen. O wi'a, ko onon yo ɓiɓɓe an, wota gooto e mooɗon neldu, maanaa waɗu hadiye. Tawa hadiye mo o waɗi on, ko mummunte mo o hersi, nde o nelda ɗum tedduɗo makko o. Maanaa aaden koɗo maa tedduɗo on, maa aaden tedduɗo mo faalaɗaa naɓande neldaari, tawa ko ngelooba maa ko nagge maa ko dammuhol. Eɗen anndi mo no naɓande tedduɗo muuɗum, ko honno o eɓɓindorta? O suɓay woni ko tawata hino yiitini embere taaqa makko on ka. Jooni non, hadiye on ko honno? Ko neldaari ka wona? Ko hombo ndi wona neldeede? Allahu tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi hiɗon anndi Allah tedduɗo ma ɗo wi, "Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhidhi illa an tughmidu fihi." Ko yiɗaɗaa neldeede kon, maa ko eɓɓindantoɗaa neldugol tedduɗo maa on, tedduɗo maa on, koohoojo maa on, wata neldu Ka'aba on, wata waɗu neldaari. Hino naati ton kadi innde boobo, dammuhol innde boobo e dammuhol layya. Ɗon anndi hadiye e innde boobo e layya, ñaawoore mun nden fof ko gootum. Ko ɗum waɗi on tigi no haani eɓɓindanaade embere taaqa makko on, tawa ko ko o waawata neldude tedduɗo makko. Ko ɗum waɗi oo ɗoo Urwa, o wi'ayno ɓiɓɓe makko ɓen, wota gooto e mooɗon neldu immorde e gelooɗi ɗin huunde, tawnde himo hersi nde o nelda nden ɗon tedduɗo makko on. Kono non ko Allah ɓuri teddude tedduɓe ɓen fof. Ko kanko ɓuri hanndude e suɓanegol ko tawata hino kelɗi. Idan ko ɗum waɗi umuman, hay fii ko hadiye o woli ɗoo fii muuɗum, kono umuman kala ko goɗɗo waɗata fii Allah, himo haani embere taaqa makko on o suɓa tawa ko ko yiitini, tawa ko ko o yiɗani hoore makko, tawa ko ko o yiɗani tedduɗo makko. Ɗum ɗoo woni ko haani. Ko an non kala ko on tigi waɗi, o hettoyay njoddi mun ndin ñande yawmal qiyaama. Si o moƴƴini, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Wa ma tunfiqu, ko honno? Tajiduhu inda Allah. Idan on tigi ko hoore mun woni maranoyde. Yo eɓɓinano ko tawata si o yi'oyii ɗum ɗon, o weltoto. Ɗum woni ko haani kon, bal kala golle ɗe on tigi gollirta fii Allah, yo gollu ɗe o moƴƴina. Tawa wonu moƴƴinoowo golle hakkunde makko e yimɓe ɓen, tawa o moƴƴinta golle hakkunde makko e Allahu tabaraka wa ta'ala. Idan, ɗoo woni ko Imam Maliki hattini, ko tawata kon no yowitii e no o maakiri ɗoo nii, kon ko tawata hino golle e fee hadiye o. O hikkintini ɗon, ko en hattinay ɗoo. قال رحمه الله: باب العمل في الهدي إذا عطب أو ضل. Babul amal, damal golle ɗen maa ko gol waɗetee kon fil hadiyi e hadiye on, iza utiba, si hadiye on tilfike, aw dalla maa o majji. Jooni en anndi ɓaawo gaa ko no wi'etee hadiye, ko honno o gerdetee e ko nanndi heen. Jooni non, hadiye on si arde, o tilfori mo ka laawol. Won wo ka o iwi, o yehi atto o hewtoyde ka hadiye on hirsetee ɗon, hadiye on maayi. Nawni, maayi, maa ko nanndi e maa hadiye on majji, majjirii mo. Ko honno o gerdata? Kono non no hasii ka ɗum yana. Maadaama no hasii ka yana, no haani anndegol ñaawoore mun nden si yanii ko honno gerdetee. نعم، قال رحمه الله: حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن صاحب هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، wonde wondiɗɗo neldaariiji Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, قال, o maakuno: يا رسول الله, ko an yo Nelaaɗo Allah, كيف أصنع, ko honno mi gerdata, بما عطب, kon ko tilfi, من الهدي, immorde e hadiye o? فقال له, wi'ani mo Rasulullahi, Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam: كل بدنة, kala mummunte, kala ngelooba, عطبت, tilfiiba, من الهدي, immorde e hadiye on, فانحرها, boro mba, Summa alqi, refti werloɗaa, qilaadataha, ŋannawol mabba on, fi damiha, ka ƴiiƴan magge. Summa khalli, refti accitaa, baynaha, hakkunde mummunte on, wa bayna nnaasi, e hakkunde yimɓe ɓen, ya'kuluunaha, ɓe ɲaama mummunte o. Hiɗen geli Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kenen ɓe wonayno Madiina, ɓe nelda hadiyeeji. Wano neene Aisha fillorani en. Ko ɗum waɗi en jentike ɗum ɓaawo ga, wonaa wonde si ɗa waɗde hadiye ko obligatoire ma yaha Makka. Ɗa waawi wonde ɗo yahuɓe umra ɓen, maa fokkutuɓe hajju ɓen, jonnoraa goɗɗo e maɓɓe coggu ngelooba, wi'a mban ngelooba ɗon ko hadiye, maa nagge maa dammuhol. No selli. Fewndo ka tawnoo no newoo, kadi soggee ɗi yaadee e muuɗum, no newoo kadi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wonaynoo Madiina. Kenen, ɓe jonna goɗɗo hadiye, yo naɓu Makka hirsoya. Kamɓe hiɓe Madiina. Ɗon anndi mas'ala on. Neene Aysa maaki, Nelaaɗo jonnayno hadiye, tawa kamɓe hiɓe Madiina, ɓe kontataano huunde no harmi e maɓɓe, ko harmi e dow horminiiɗo. Si tawii wonii ko an nun yaadunoo e hadiyeeji ɗin, a horminike, no woodi ko harmi e maaɗa haa dagintinoɗaa. Kono si a jonnii hadiyeeji ɗin, huunde harmaa e maaɗa fii ɗa jonni hadiyeeji ɗin. Wi'ugol jooni on tigi urnotaako, on tigi wattaa ɗum ɗoo, wattaa ɗum ɗoo, maa ko maa waɗa ɗum ɗoo, haa ɗi hirsee la, ɗum alaa ton. Jooni non, goɗɗo goo e mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jonnunoo hadiyeeji ɗin yo naɓu Makka. O lanndii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗoo ko tawaa ɗum e fiqhu maɓɓe. Si arde hadiye on tilfike, o tilforii lan ka laawol, o helii, o buɓɓaama maa ko nanndi hen, tawi o waawataa kontinaade yahugol ngol hannde kadi, ko honno mi gerdata? Ɗoo tindini jogagol himme maɓɓe fii faamugol diina kan. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu badanatin, kala ngelooba, maa kala mummunte, atibat, tilfiiɗo, o helii e ko nanndi hen, tawi o waawataa yahude hannde kadi, maa goɗɗum heɓii mo, fanharha." Haray ka ɗum heɓi mummunte on ɗon, hirsu mo ɗon, boro mo ɗon. "Summa alqi qilaadataha fi damiha." Ŋannawol waɗaangol ngol paɗe ɗen e ko nanndi hen, liɓaa ɗum ɗon ka hoore ƴiiƴan. Liɓaa ɗum ɗon ka hoore ƴiiƴan. "Summa khalli baynaha wa bayna nnas." Refti accitaa hakkunde hadiye on e yimɓe ɓen, "ya'kuluunaha, ɓe ɲaama." Haray, insha Allahu, anniye maa on o timmi. Anniye maa on o timmi. O an non, ko honɗum waɗi si tawi ŋannawol ngol ƴettete fawee, waɗee ka ƴiiƴan? Ko fii yimɓe ɓen kala arɗo yi'i o annday ko hadiye ni. O waɗi non en ɓangini faandaare nden e qilaada on, ko honɗum? Ko anndingol yimɓe ɓen ko hadiye ni. Nde wonaa ko wonaa yeeyoyeede, wonaa ko wonaa neldoyeede goɗɗo, ko wonaa ɗum neldoyeede Allahu tabaaraka wa ta'ala. Ɗum ɗon senndindiri hakkunde ko wonaa yeeyoyeede maa ko nanndi hen, maa ko wonaa ɲaamiroyeede ni, maa ko nanndi hen, ko wonaa waɗeede hadiye. Yimɓe ɓen annday ko hadiye ni fokkintinanooɗo ka Ka'aba, ɓe aray ɓe ƴettay ɓe ɲaama, haray, insha Allahu, ko ɗum ɗon waawɗaa. Naa yo on tigi accu ɗum haa jiiba. Kono non si jiibi haray boni, jawdi yeebike. Lislaamu newnaa yeebugol jawdi. Naam. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أنه قال: من wonɗo wo wonɗo saaqa sogguɗo بدنة ngelooba تطوعا hara ko tatawwu, maanaa wonaa hadiye wajibiiɗo. فعطبت mba tilfi, فنحرها o borii mba, ثم خلى refti o acciti بينها وبين الناس يأكلونها tawa hiɓe ɲaamude mba, فليس عليه laataaki no fawii mo شيء hay fus. Maanaa yoɓugol mba fawaaki mo. Ko non ko tatawwu. Ka asili wonaa waajibi no yo naɓu. وإن أكل si o ɲaami منها immorde e hadiye on, أو أمر maa o yamiri من يأكل منها, وإن أكل hay si o, وإن أكل si tawi non o ɲaami منها e hadiye on, أو أمر maa o yamiri من يأكل منها ɲaamoowo hadiye on, hara wonaa miskinɓe ɓen, غرمها o yoɓay mo. O yoɓay mo, o yoɓay hadiye on. O jonnay coggu makko. Na, o jonnay coggu makko, ko yo tertude yimɓe ɓen ɓe ɲaama. Hara kadi ko miskinɓe ɓen. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن ثور بن زيد الديلي عن عبد الله بن عباس مثل ذلك، yeru ko eggaa kon e Sa'id bun al-Musayyab. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه قال: من أهدى بدنة، kala nelduɗo ngelooba, جزاء، tawa ko njoddi, maanaa ko goɗɗum o woni yoɓutude, o war mbaroodi, ko ɗum o woni yoɓutude. O jonni hadiye on, tawa ko o jonniri hadiye on ko yoɓutugol mbaroodi ndi o wari. أو نذرا، maa fodoore. O fodii wonde o waɗay. Anndi, ɗii ɗoo ɗiɗi kala, ɗii ɗoo ko waajibi ka wonaa ɗi waajibi? Ɗii ɗoo ɗiɗi kala ko waajibi. أو هدي تمتع، maa hadiya tamattu. Ɗii ɗoo fow ko waajibi. فأصيبت، ngelooba ban maa mummunte on henna, في الطريق، ka laawol, فعليه، haray no fawii mo, البدل، lonto muuɗum. O yoɓitay. Ko an non oo hadiya ɗoo ko wajibiiɗo. Oo hadiya ɗoo ko honɗum? Ko wajibiiɗo. Si goɗɗum heɓii mo ka laawol, on tigi yoɓitay mo. نعم. قال رحمه الله: وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه قال: من أهدى بدنة ثم ضلت، refti ngelooba mban majji, أو ماتت، maa mba maayi, فإنها، إن كانت، si laatike, نذرا، ko fodoore, أبدلها، o wattitay mba. Bi maanaa o yoɓitay mba. وإن كانت، si tawi laatike, تطوعا، ko naafiilo, فإن شاء، si mo yiɗi, أبدلها، o lontina mba, وإن شاء، si mo yiɗi, تركها، o terto ɗum, ko waɗi non ko naafiilo, wonaa waajibi. Amma si tawi ko waajibi, o yoɓitay. Si tawi ko waajibi, o yoɓitay. Naam. No wayi jooni misal, mo hoori e suumayee haa senngo kiikiiɗe, o sikki naange muti, o ñaami. Naange yaltoyi, o yi'i naange, maanaa o anndi naange mutaali. O yoɓitay ñallal ngal ka o yoɓitataa ngal? Fii honɗum? Ko waajibi, ko korka wajibi ka. O yoɓoya ñallal ngal. قال رحمه الله، hadis sakkitoro on, وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم. Maaliki maaki, ɓe nanii yimɓe ganndal ngal ɗoo, Maaliki no heewi yewtugol ɗum ɗoo ka Muwatta, يقولون، heɓe wi'ude, لا يأكل، ñaamataa, صاحب الهدي، wondiɗɗo hadiye on, من الجزاء، immorde e yoɓutugol ngol, mo warnoo mbaroodi, o naɓi hadiye yoɓutugol ndin mbaroodi, والنسك، e dewal ngal, ɗum woni tamattu'u, hadiye tamattu'u maa qiraan, on tigi o ñaamataa ɗum ɗon. On tigi o ñaamataa ɗum ɗon. Nusuk ko wi'etee kon, maanaa fii himo fembii maa ko nanndi en. Ɗoo fof ko noone e yoɓugol. Amma tamattu maa ko hinaa, non on tigi ñaamay. Si on tigi waɗi tamattu maa qiraan, hadiya mo waɗi on, o ñaamay, inchallah. Amma non yoɓutugol ngol maa himo bonni goɗɗum, maa himo wari mbaroodi, maa himo bonni goɗɗum, ɗum ɗon wi'etee yoɓutugol. Haray ɗum ɗon o ñaamataa. O ñaamataa ɗum ɗon. Si o ñaami, o yoɓay. Woɓɓe inni o yoɓay mummunte on o fow makko, woɓɓe inni o yoɓitay embere ko o ñaami kon. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم. Naam, ko honto? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. E gimol sakkitorongol himo yewtude en nun fii Jaham, kañum ma e Bisir. O yewti en fii Jaham e fikiraaji makko ɗin, e ko honno wonnoo ko o sakkitori ɓaawo yeesoojo julɓe ɓen ƴellitaade e fiyaake makko o. Amma Bisir, o maaki, وكان بشر بن غياث المريسي من أهل الأنبار. Ko tawanooɗo e yimɓe ndii ɗoo leydi. وكان laatino أبوه ben makko يهوديا, ko alyahuudiyankeejo, متكلما, wowloowo, bi maanaa, e ko tawata feppondiraa e sifaaji Alla ɗin. Anndi ahlul kalaami, ɗon anndi fii muuɗum. أدخل o naaduno على اليهود e dow alyahuudiyankooɓe ɓen في توراتهم e Tawraata maɓɓe on, ما أدخله kon ko naadi ɗum بشر على المسلمين e juulɓe ɓen في قرآنهم e Qur'aana maɓɓe o. Sansugol ma'anaa o, waylugol ma'anaa o. وكان O laatino kanko Bishr, yatafaqahu, himo janngayno fiqhu ala madhhabi Abi Hanifa, e dow laawol Abu Hanifa ka fiqhu. Wa kana, o laatino, yadhhabu, himo yaha, fil Qur'ani, e fii Qur'aana on, wa fi nafyi sifaati, e fii riiwugol sifaaji Alla ɗin, madhhaba Jahmin, laawol Jahamu ngol. Maanaa ko fikira Jahamu on, ko ɗum woni ko o jogii e fii Qur'aana on, ko wonde Qur'aana wonaa haala Alla, e riiwugol sifaaji Allaahu ɗin tabaaraka wa ta'ala. Wa kana, o laatino non kanko Bishr al-Mirrisi, yukhalifu, himo lundi Jahman Jahamu fil imaani, ka gomɗinal. Wa yaqulu, kanko himo wi'ude, innahu, imaanu on, qawlun wa tasdiqun, ko konngol e goongingol. Wa kana, o laatino kadi, yukhalifuhu fil jabr, himo lundaade haa jooni Jaham e oo mas'ala ɗoo. Jabr, wonde neɗɗanke ko forsaaɗo e golle muuɗum ɗe. Wa yuwaafiqu, himo feppondirayno al-Mu'tazila fi nafyi, e riiwugol al-khalqi, tagegol, anil af'aali, golleeji ɗi, wonde golleeji jeyaaɓe ɓen wonaa Alla tagi ɗi. Wa naadarahu, teeɗondiri e makko, ghayru waahidin, ko hinaa aaden gooto, min ulamaa'i sunna. Wa alzamuuhu, ɓe ñiiɓini e makko, ɓe waɗɗini mo, ilzaamaatin, waɗɗandeeji, lam yanfasil, o sertaali, anhaa, e majji. Bi maanaa ɓe weeɓitani mo toɓɓe, tawde o waawaali jaabaade. Ɓe weeɓitani mo toɓɓe, tawde o waawaali jaabaade. Wala taraka, kono o accaali, madhhabahu, laawol makko ngol, inaadan, ka sandal ɗagol, fa hajarahu, taƴii mo, qawmun, yimɓe, min ashaabihi, immorde e ɗimmooɓe makko ɓen, wa maata, o maayi, mahjuuran, ko o taƴaaɗo. O maayi ko o taƴaaɗo, gooto alaa jokkondirde e makko. قال الناظم رحمه الله تعالى: وجعد فقد أرداه خبث مقاله، وأما ابن كلاب فأقبح بما ذكر. وجعد, oo ɗoo neɗɗo, فقد, ko pellet, أرداه, halkii mo, خبث, soɓugol, مقاله, konngol makko ngol. Bi maanaa konngol makko soɓungol ngol woni sabaabe halakuyee makko o. وأما ابن كلاب, ammaa oo ɗoo neɗɗo jammaaɗo ndee ɗoo jammoore, فأقبح, kaawee kaanugol, kaawee kaanugol, بما ذكر, kon ko o janti immorde e konnguɗi bonɗi. قوله, ka naazimi on wi'i ɗon, وجعد, أي جعد ابن درهم. Ko Ja'ad ibnu Dirham woni ko o wi'etee. فقد أرداه, أرداه أي أهلكه, halkii mo. قال تعالى: وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم، أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. أي أوصلهم, ɗun ɗon hewtinii ɓe, إلى الردى, faade e halakuyee o. وهو, ko wi'etee ردى, الهلاك, ko halakuyee o. وقوله, ka o maaki ɗon kanko naazimu on هنا ɗoo, أرداه خبث مقاله، أي أهلكته, halkii mo kanko Ja'ad, مقالته, konngol makko, الخبيثة, soɓungol ngol, التي, ngol konngol, هي, tawngol kañun, شرخ, ko ngol maadi, في الاعتقاد, ka finde makko. Ko o fiɓi kon, ko ɗun woni ko o wowli. نشره, o saakiti ngol ɗon konngol, وأحدثه, o fuɗɗi ngol ɗon konngol, maa nden ɗon finde, وأوجده, o woodini ɗun ɗon, في الأمة, e mofte ɗen, بجحده, sabu yeddugol makko, أسماء الرب, inɗe Allaahu jeyɗo on, تبارك وتعالى, وصفاته, e yeddugol makko sifaaji Alla ɗi. قوله: وأما ابن كلاب, أي ko o wi'etee ko Abdullahi bun Sa'id bun Kullab. فأقبح بما ذكر, kaawee kaanugol kon ko o janti, أي بما قاله, kon ko o wowli, من كلام, immorde e haala bonka, وما قرره, e kon ko o ñiiɓini, من معتقد, immorde e finde bonde, وسيأتي, arma ara, بيان ذلك, ɓangingol ɗun, في شرح الناظم, e fensitande yuɓɓuɗo on, ɗun woni Imaamu Zanjani, رحمه الله تعالى. قال الزنجاني رحمه الله تعالى, ɗun woni naatangol fensitande mu'allifu on, e fii Ja'ad e Ibnu Kullab. Imaamu Zanjani maaki: هذا جعد بن درهم. Oo ɗoo wi'eteeɗo Ja'ad bun Dirham, كان معلم, ko ɗon ton? كان معلم مروان بن محمد الأموي. Ari ko o jannoowo oo ɗoo neɗɗo wi'eteeɗo Marwaana bun Muhammad al-Umawi, آخر خلفائهم. Oo ɗoo woni sakkitoro lontiiɓe ɓen ka Banu Umayya. فلما تبين له, nde ɓangannoo oo ɗoo wi'eteeɗo Marwaana, سوء مذهبه, bonugol e laawol makko ngol kanko Ja'ad, طرده, o raɗii mo من عنده, immorde ka makko. Nde wonnoo ko lanɗo. Ko lanɗo, o raɗii mo immorde ka makko. Lanɗo no raɗoo karamokoojo, no soka karamokoojo, si o no piya mo, si tawi o waɗii ko o jojjidi e muuɗum. Si tawi o waɗii ko o jojjidi e muuɗum. Karamokoojo, ko yo anndu pilaasi makko on. O annda gollal makko ngal. O annda laawol makko ngol. Si o woopii ɗum, kala ko dogi e hoore makko, kanko ɗaɓɓi. Enen ɓee fuɗɗiiɓe janngude, tawɓe hino sikka hewtii ka pilafon e ganndal, wowlooɓe kala ko tawata yi'ii maa nanii, si en reenaaki, en pooɗanay hoore meɗen bonondaaji mawnuɗi, ka diina e ka aduna. Ka diina e ka aduna. Karamokoojo no mari keerol. Laabudda o hatta e keerol makko ngol, o annda keerol makko ngol. Naam. Jooni si tawi goɗɗo inna ɗoo jooni, ko honɗun lanɗo on raɗori mo? Ko jojjuduɗo e raɗeede ni ka, wonaa jojjuduɗo e raɗeede? En yi'ay jooni ko goɗɗo, oo ɗoo woni fanɗin. O raɗiiɗo mo ɗoo o fanɗin. En yi'ay jooni ko lanɗo goo waɗi mo yeeso ga. Karamokoojo si accii ko woni o tawi ko bidi'a o noddanta, ko sirku o noddanta. Ko sariya on wi'i kon mo waɗi hiddi ñimnete e makko, sariya on no inni ko si tawi wonaa karamokoojo? Sariya on anndaa ko on boni karamokoojo, ko on boni wonaa karamokoojo. Ko mo waɗi huunde kaari, ko huunde kaari woni ñaawoore nden. Mo wi'i huunde kaari, ko huunde kaari woni ñaawoore nden. Si tawi non du'aaɗo haɗude on ko kanko woni waɗde ɗum, ko e makko misal ngal watte. Kanko jojjidi e misal ngal waɗe e hoore makko. Naam. Idan, طرده من عنده فخرج إلى البصرة. O yalti, o yehi e oo ɗoo région, ko e nder Iraq. وبقي, o heddi, بها, ɗon, مدة, dumunne. وهو, Ja'adu o, أول من أنكر, ko kanko woni adiiɗo yeddude, تكليم الله موسى, yewtugol Alla annabi Muusa, بكلام مسموع, haala naneteeka, منه, immorde e Alla. Ko kanko atti yeddude wonde Alla yewti annabi Muusa. Alla wi'i, "وكلم الله موسى تكليما." Kanko o yeddi ɗum, o inni Alla wolanaali annabi Muusa. فرفع, ɓanta, أمره, fiyaake makko on, إلى خالد بن عبد الله القسري. Oo ɗoo wonno khalifa on. وكان, hari oo ɗoo laatike, أميرا, kanko woni amiiru on, على العراق، من قبل هشام بن عبد الملك بن مروان. Abdul Malik bun Marwan, kanko wonno khalifaajo on. Abdullahi bun, ko honno Khalid bun Abdullahi al-Qasri, kanko wonno amiiru on Iraq. Kanko wonno gouverneur on. Naam. وكان, hari o laatike kanko, o laatike, حينئذ, fewndo on saa'i, بواسط, himo e ndee ɗoo nokkuure. فأحضر, وأحضر, o tawni, o nodditi kanko Khalid bun Abdullah, o nodditi جماعة, dental, من العلماء, immorde e karamokooɓe. ففاتشوه, ɓe wiƴƴitii mo kanko Ja'ad, عن قوله, fii ngol konngol makko. Wi'ugol wonde Alla wowlanaali annabi Muusa, o jogitaaki annabi Ibraahiima sehilaajo, e ko nanndi e ɗum ɗon. فأقر, o qirritii wonde hii o wowlii ɗum. وأصر, o deppitii kadi, o jottii, على ذلك, e ɗum. O wi'i o wowlii ɗum, ko ɗum kadi o wi'i. O wowlii ɗum, ko goonga, ko ɗum kadi o wi'i, o iwaali e mum. Idan o jottike e mum ka o jottaaki? On saa'i, فأجمعوا, karamokooɓe ɓe Khalid nodditi ɓen, ɓe fottani, على زندقته, e hoore wonde Ja'adu oo ɗoo ko zindiq. On janngii fii zindiq ka risala. الزنديق يقتل ولا تقبل Tawbatu, ɗum jannguɗon ka Risaala. Ɓee ɗoo fottani wonde oo ɗoo ko zindiq. Haa, o waɗi honno kanko Khalid? Fa ahdarahu, o tawni Ja'ad, bi maana o addi Ja'ad, al musalla, ka boowun ka iidi on juuletee ɗon, e yawma iidil adha, ñande julde donkin. Wa sa'ida al mimbar, kanko Khalid bun Abdillahi al Qasri, o ƴawi ganngunal ngal, fa khataba, o khutubi ɓaawo o juulude, khutbatan balighatan, khutuba yottiiɗo, wa'adahum, o waaji julɓe ɓen fiiha e khutuba on, wa allamahum, o anndini ɓe fiiha e khutuba on, addahaya, layyaaji ɗin, ma yajuuzu minha, ko dagii e layyaaji ɗi, wa ma la yajuuzu, e kon ko dagaaki, wa ma yustahabbu, e kon ko yiɗaa, wa ma yukrahu, e kon ko añaa. O jantanii julɓe ɓen ɗum ɗon fop. Thumma qaala, refti o wi'i, irji'u, yiltitee, fadahhu, layyoɗon ko onon yo julɓe, taqabbala Allahu minkum, yo Allah jaɓan on. Fa inni, tabitii min non, mudahhin, ko mi wonɗo layyaade, bil Ja'di bun Dirham. O ɗo wi'eteeɗo Ja'd bun Dirham. Thumma nazala, refti o jippi, wa zakkaahu, o hirsi mo, tahtal mimbari, ka senngo ley ganngunal, bi mahdarin, e taweede, minal khaassati wal aamma. Naam. Innahu, tabiti Ja'ad, za'ama, o aaƴike, anna Allaha, wonde Allahu, lam yukallimu Muusa takliima. O wowlanaali Annabi Muusa wowlangol. Walam yattakhidh Ibrahima khalila. O jogitaaki Annabi Ibrahima sehilaajo. Ɗum ɗoo fof non tawi Allah tabintinii ɗon. Kallama Allahu Muusa takliima. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Idan, o aaƴike ɗum ɗoo. Thumma nazala, refti o jippi kanko Khalid bun Abdillahi al-Qasri, o jippi immorde e ganngunal ngal, wa zakkaahu, o hirsi mo, tahtal mimbari, ka senngo ley ganngunal, bi mahdarin, e taweede, minal khaassa, immorde e hertiiɓe ɓen, wal aamma, e huuɓutuɓe ɓen. Ko homɓe wi'etee khaassa, homɓe wi'etee aamma? Khaassa ko karamokooɓe ɓen e lamɓe ɓen e mokobaaɓe ɓen wi'etee khaassa. Aamma ko hedditiiɓe ɓen fop. Hana tawnde ganndo e mo hinaa ganndo, lanɗo e mo laamaaki. O hirsi mo e taweede maɓɓe ɓe fof. Tan ko ɗum waɗi, si en yi'ii maanaa bidi'aaji ɗin fokkitayno ka aranun, si ɗi fokkitiino, lamɓe ɓen no jogii martonje. Si ɓe luppike bidi'a on, o mutay mutande nde o suppitotaako hannde kadi. Fii honɗun? Lamɓe sunna no woodunoo. Jamaa on kadi mo kala no anndunoo hoore mun. Gooto yaltaali ɗon no ŋuru-ŋurunnoo. Hannde ndaari aaden no hirsira a sikkay dammuhol. Na'am, ko jojjuduɗo e mun ɓuri dammuhol. Oo ɗoo adallu minal an'am. Oo ɗoo no ɓuri dammuhol majjude. Idan, haray ko ni, fastahsana, moƴƴini, alkullu fow, fi'lahu, golle makko ɗen. Khaas e aam, fow inni ko gollal moƴƴal Khalid bun Abdillahi al-Qasri woni ko waɗi ɗoo. Gollal moƴƴal o waɗi ɗoo. Ko waɗi non o taƴi hoore majjere nden. Nde woni saakutude majjere nden. Ko ɗum waɗi Ibnul Qayyim no addiri yeeso ɗoo, "Shakara zabihata kullu sahibi sunnatin." "Shakara zabihata kullu sahibi sunnatin." Weltori hirsegol oo ɗoo kala neɗɗo sunna. Ko yimɓe bidi'a tun woni ko nanata no ŋuru-ŋuru no sifa ɗi piiji. Alaa si en wattanaali hilla, en darnay hoore men darande ɓe yimɓe bidi'a. Kaya wono ŋuru-ŋuru no, kaya wono wowla, kaya wono wowla. Sennida ko no duwa wolde, ko no duwa ka wolde. Hade ko Ibnul Qayyim maaki ɗoo, "Shakara zabihata kullu sahibi sunnatin. Lillahi darruka ukhayya min qurbani." Idan, ko ni, wa qaalu, ɓe wi'i, yimɓe ɓen fow wi'i, "Nafal ghilla anil Islam." Nafa, o riiwi, al ghilla, bone on, anil Islami, gaanin Islam o. Maana o itti bone on e Islam. Anndi neɗɗanke on ko yo aanan o Islam, o aanana o sunna, o aanana o tawhid. Ɓuri ko o aanani kon hoore makko, ɓuri ko o aanani kon leñol makko, ɓuri ko o aanani kon personnel makko. Naam. Wa darasat, hiɗɗi, hiɗɗi, bi maana monti, هذه المقالة, ngol ɗoo bi'alol, ngol ɗoo konngol ngol montii fes. Tawi gooto nanirtaake ngol. إلى أن أحييت, haa ngol wurnitaa, في هذا الزمان, e oo ɗoo zamaan. Imaamu Zanjaani no maaka, si tawi non woni hiɓe wullitaade fewndo zamaanu maɓɓe, wano maɓɓe no wooda, ko fewndo zamaanu meɗen ɓuri handude wulliteede fii muuɗum. Kono hannde hombo wullitoto? Mo kala no piirande leñol, mo kala no piirande jawdi, mo kala no piirande hoore mum. Hombo wullitoto? Fii sunna no funseede, fii tawhiidi no yeebeede, hombo woni wullitaade? Alaa wullitotooɗo. On non yimɓe sunna ɓen no wullitaade? Laa. Yimɓe sunna ɓen tigi alaa wullitaade ko sunna wonaa yeebeede kon. Alaa wullitaade ko tawhiidi woni funseede kon. Ko hombo wullitoto hannde kadi? إذن إلى أن أحييت, haa wurnitaa ngol ɗoo konngol, في هذا الزمان, e oo ɗoo zamaan, لفقد, sabu waaseede, الجد, soobinagol, من الناظر, immorde e taskotooɗo daara, في أمر الأمة, e fiyaake mofte ɗee. Mo kala ko hoore mum woni ndaarande, e leñol muuɗum, e ko nanndi hen. وإهماله, e welsindagol e yimɓe ɓen, عما يلزم, gaanin kon ko tawata no wajibi, مراعاته, aynitagol fii muuɗum, والله المستعان. Amma oɗo Ibnu Kullab, o jantanoyto en ko honno woni fii makko. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.